Salud deoc'h ha degemer mat en abadenn Troufler TV. Hiziv hon eus an enor da resevout an dudenn kêr Alan Ball. Neuze, aotrou Ball, displeg din un tamm ar pezh emañ deuet d'ober amañ e lise Diwan Karaez. Neuze, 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 eh bien, choazet on bet, an enor 'm eus bet da vezañ choazet gant renerien penaos Troufler TV evit ober war-dro eus ar c'hinkadurioù eus an abadenn. Neuze me zo kenlabourat gant Jakez Ducu, neuze Aotrou Ducu ha me a zo o labourat war ar raktres-mañ evit lakaat un aergelc'h pouezus war pouezet war Breizh kentañ, gwelet a rit. Hag ya, ba mont a ra mat. Penaos ez a ganeoc'h? Oh, mat, on labour mañ. Oh, bah ya. Neuze lavarit din, Alan, ne santer ket re a bouez war ho divskoaz gant ar Gant ar pezh hag ho peus da gas da benn amañ el lise Diwan? Ba, evit lavar ar gwirionez, d'ar penn-kentañ, ya. Pa vez, pa eo bet lavaret din e oa ret din ober se, e oan un tammig nec'het. Met goude pa 'm eus gwelet ar pezh oa da gounez ober ar raktres-mañ, 'm eus paouezet da vezañ nec'het hag ouzhpenn a se eo bet paeet ac'hanon a-raok bezañ echuet al labour neuze. Ne oa ket ken fall ha se. Penaos 'ta ar pezh a vez gounezet e fin e fin? Petra a vez gounezet e fin, aotrou? Ar Ah, n'em eus ket droad lavar deoc'h. Hag aotrou, ur goulenn am eus. Petra ho peus graet gant an arc'hant-se? Bah, evit lavaret gwirionez, 'm eus implijet evit prenañ maïs hag fromaj. Keuz, penaos Emmental hag setu. Ah ya, evit ar c'hinkadurioù. Ah, oh bon, kemeret hon eus paper poulechoù ha setu quoi. Goulennoù all? Ya, me aotrou. Eus pelec'h e teu an ijin? Ah bah se zo bah oui pa on bihan quoi. Gant aotrou Ducu ha me hon eus mennozhioù e-leizh hein. Mod-se, mod-se. Ya, petra 'peus da lavaret? Petra 'meus da lavaret? Ba mennozhioù a teu mod-se. Ya, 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 mais awenet gant Breizh, penaos ar Seiz Vreur, traoù e-giz-se quoi. Bon, ma neuze, daoust hag ho peus trawalc'h da lavar deomp? Ba deuit da welet an abadenn hag peit ho plas quoi. Setu Troufler TV, echu an abadenn.